Ya, selamat pagi anak-anak. Pagi, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita memulai pembelajaran pada pagi hari ini, tolong ketua kelas ya untuk memimpin doa. Ya, bagus ya. Kita patuhi siapa? Berdoa mulai. Berdoa selesai. Beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang sudah masuk hari ini? Oke ya. Bagaimana kabar anak-anak semuanya? Alhamdulillah baik. Oh ya, alhamdulillah baik. Berarti itu tandanya kita harus bersyukur kepada Allah karena kita diberikan kesehatan sehingga kita dapat mengikuti pembelajaran pada pagi hari ini ya. Sekarang untuk menunjukkan rasa nasionalisme kita, kalau kita ya misal dalam arti misal kalau ketemu bendera merah putih ya kita harus melakukan apa? Hormat. Kalau menyanyikan lagu besar ya berarti kita harus hikmat dan khusyuk ya. Pada pagi hari ini kita masuk pelajaran bahasa Indonesia. Materi selanjutnya adalah tentang menemukan unsur pembangun cerita fantasi ya. Tapi sebelum kita ke materi selanjutnya, kita mengulas kembali materi sebelumnya atau minggu lalu. Ada yang masih ingat? Saya Bu. Oke, bagus. Kemarin membahas cerita fantasi dan ciri umum cerita fantasi. Ya, kemarin bahas cerita fantasi dan ciri umum cerita fantasi. Ada yang masih ingat tentang pengertian cerita fantasi dan ciri umumnya? Saya Bu. Oke, Arlan. Pengertian cerita fantasi adalah salah satu teks narasi yang memiliki kisah. Ciri umumnya mengandung keajaiban, keanehan ataupun misteriusan. Oke, tepuk tangan untuk kedua teman kalian ya. Itu tandanya kalian berarti masih ingat tentang materi sebelumnya. Nah, untuk mengetahui capaian kita atau manfaat pada pembelajaran kali ini, saya akan tanyakan slide pada PPT. PPT ya ini ya, tentang teks cerita fantasi. Ini struktur teks cerita fantasi ya, tentang kompetensi dasarnya adalah 3.3, mengidentifikasi unsur-unsur teks narasi cerita fantasi yang dibaca dan didengar. Selanjutnya yaitu IPK-nya menemukan unsur pembangun cerita fantasi dengan tepat. Tujuan dari pembelajaran ini adalah melalui pendekatan saintifik dari tayangan video cerita fantasi untuk ya peserta didik diharapkan mampu, dalam arti berarti kalian diharapkan mampu menemukan unsur pembangun cerita dalam cerita fantasi ya. Yang namanya cerita fiksi ya. Cerita fiksi itu kan berarti cerita yang tidak sebenarnya. Pasti itu ada unsur pembangun cerita fantasi, ada apa? Unsur pembangun ceritanya. Nah, sekarang ini unsur pembangun cerita fantasi ya. Ada berapa itu? 5. Ada yang mau membacakan? Saya Bu. Oke, Aira. Unsur pembangun cerita fantasi. 1. Tokoh. Tokoh adalah pemain atau pelaku dalam cerita fantasi dan memiliki karakter. 2. Latar. Latar adalah tempat waktu terjadinya peristiwa. 3. Tema. Tema adalah ide pokok dalam cerita yang bersifat fiksi. 4. Amanat. Amanat adalah pesan pengarang dalam cerita. 5. Alur. Alur adalah rangkaian peristiwa dalam cerita fantasi. Ya, itu adalah penjelasan dari ya tentang unsur pembangun cerita fantasi. Nah, ini cermati contoh video cerita fantasi yang mengandung unsur pembangun cerita fantasi. Kalian simak, coba ya. Simak dari ini film Doraemon cerita fantasinya. Kalian coba. Selamat melihat tayangan ini ya.
Setelah menyaksikan cerita fantasi dari Doraemon? Lucu. Oke. Yang saya tanyakan bukan serunya dan lucunya, tapi yang saya kan apa yang kalian tonton dari cerita tersebut, isinya apa saja? Toko terus. Latar terus. Ya, toko, latar dan alur. Ini adalah analisis dari video cerita fantasi. Ya, ini unsur pembangun dalam cerita fantasi. Ayo, siapa yang membacakan? Ya. Tokoh Doraemon, suka membantu dan suka menolong. Nobita, pemalas. Shizuka,
Gerakan peristiwanya. Siapa yang membacakan? Ya. Dengan peristiwa, 1. Kita mengalami permasalahan kesialan dalam hidupnya. 2. Kita mendatangi Doraemon dan meminta sesuatu. 3. Doraemon memberi sesuatu berupa tas ransel tiada tanding. 4. Nobita memamerkan tas tersebut kepada Suneo dan Giant. 5. Suneo dan Giant tidak terima dan menginginkan tas ransel super tiada tanding. 5. Tas ransel super tiada tanding yang jadi rebutan. Amanat. 1. Janganlah suka mengeluh ketika mengalami masalah. 2. Janganlah jadi orang pemalas. Nah, itu ya, terima kasih. Itu adalah analisis tentang unsur video yang kalian tadi ya, yang kalian lihat tadi. Nah, sudah paham ya? Nah, untuk meningkatkan pemahaman kalian mengenai unsur pembangun cerita fantasi, saya akan menanyakan LKPD ya, silakan baca. Nah, sebelumnya kalian gabung dengan kelompoknya ya, kemarin ya masing-masing ya, untuk mengerjakan LKPD ini tentang teksnya ya, yaitu tentang sihir Nina. LKPD-nya coba sebentar ya. Coba gabung dengan namanya masing-masing. Oke ya, LKPD ya. Ini ya, untuk LKPD ini nanti kalian tulis nama kelompok, terus nomor absen dan kelas. Setelah itu yaitu kompetisi dasarnya, mengidentifikasi unsur teks narasi. Yang kedua indikatornya yaitu menemukan unsur pembangun dalam cerita fantasi dengan tepat. Tujuannya agar kalian untuk mendekat ya, ini melalui pendekatan saintifik dari tayangan video cerita fantasi peserta didik diharapkan mampu untuk apa? Untuk menemukan unsur pembangun cerita fantasi dengan tepat. Ada yang mau bacakan? Saya, Bu. Ya, oke, Angga dibaca ya. 1. Peserta didik membuka buku yang dipersiapkan pemerintah dalam rangka implementasi kurikulum 2013, yaitu buku Bahasa Indonesia SMP MTS kelas 7. Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan revisi Jakarta cetakan keempat 2017. 2. Peserta didik membaca teks berita yang ditampilkan pada PowerPoint dan pada LKPD. 3. Peserta didik mengisi laporan LKPD dengan mengisi nama kelompok dan tulis terlebih dahulu dan kemudian mengerjakan lembar kerjanya. 4. Peserta didik melaporkan hasil pada LKPD dengan menjawab dari pertanyaan-pertanyaan yang disediakan. Oke ya, ini ya. Sekarang ini tugasnya yaitu menganalisis atau setelah membaca teks cerita fantasi tentang Sirina, LKPD kan sudah saya bagikan ya, dengan kelompoknya kalian masing-masing tadi. Kalian berarti tulis ya, kalian menganalisis unsur pembangun ceritanya dari mulai tema, latar dan alur, amanat dan tokoh. Itu berarti pada paragraf keberapa dan buktikan teksnya. Yuk, sekarang selamat mengerjakan. Saya kasih waktu 10 menit untuk mengerjakan. Ada pertanyaan nggak ini tentang tugas ini? Oke, sudah paham semua ya?
Ya, Amel, yuk. Baiklah, terima kasih atas kesempatan yang diberikan kepada saya. Saya Amel mewakili kelompok 1. Akan mempresentasikan hasil dari kelompok saya. Tokoh Nina dan Ibu Tiri Nina pada paragraf 1. Bukti teks. Halaman beruntuknya Nina memiliki keluarga idaman sangat menyayanginya. Bukti teks. Nina sudah bisa menyihir sambil bangun dari sekarang. Ucap Ibu Tiri Nina yang tiba-tiba berada di samping Nina. Latar di rumah Ibu Nina. Ini presentasi dari kelompok kami. Terima kasih. Oke, ya itu presentasi di kelompok 1. Tepuk tangan untuk kelompok 1. Sekarang kalian kelompok 2, siapa yang mau menjawab pertanyaan dari alur atau rangkaian peristiwa? Saya Bu. Oke, Bagas. Baik, terima kasih kesempatan yang diberikan pada kelompok kami. Saya Bagus mewakili kelompok 2. Alur atau rangkaian peristiwa. Bukti teks pada paragraf 2 dan 3. 1. Nina telah lama berpindah-pindah keluarga karena keluarga yang mengadopsinya selalu tiba-tiba melepaskannya. 2. Mereka bahkan sempat mempertanyakan apakah Nina adalah anak yang nakal karena keluarga yang mengadopsinya selalu beralasan tidak sanggup atau bahkan ketakutan untuk mengasuh Nina. 3. Sekarang sudah tak habis pikir karena ia telah berbahagia dengan keluarga barunya lebih dari 2 tahun ini. 4. Nina tak kuasa menahan bersin dan saat ia bersin butiran percikan cahaya keemasan keluar dari hembusan mulutnya. 5. Nina kaget melihat dan makin terkejut melihat topi yang dikelilingi percikan cahaya itu kini melayang di hadapannya. Ini adalah presentasi dari kelompok 2. Oke, tepuk tangan untuk kelompok 2 ya. Menjawab tentang alur rangkaian peristiwa. Terus selanjutnya tentang tokoh dan amanat perwakilan dari kelompok siapa ini? Oh ya, Adel. Baiklah, terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Saya Asedia mewakili kelompok 3. Akan mempresentasikan tema kekuatan sihir Nina pada paragraf 2. Teks. Nina tak kuasa menahan bersin. Saat dia bersin, pikiran percikan cahaya keemasan keluar dari hembusan mulutnya. Amanat. Janganlah berburuk sangka kepada seseorang bila tidak tahu yang sebenarnya. Pada paragraf 2. Mereka bahkan sempat mempertanyakan apakah Nina adalah anak yang nakal karena keluarga yang mengadopsinya selalu beralasan tidak sanggup atau bahkan kekuatan untuk mengasuh Nina. Demikian presentasi dari kami, Bu. Ya, tepuk tangan kelompok 3. Ya, itu tadi penjelasan atau jawaban dari teman setiap kelompok masing-masing ya. Apa ada yang dalam arti ada yang mau memberi pendapat tentang jawaban dari teman-teman kamu? Tidak. Tidak ada. Ya, berarti menurut saya luar biasa ya diskusi ini ya. Saya anggap kalian bisa menjawab atau mengetahui atau bisa menemukan unsur pembangun cerita dalam cerita fantasi. Nah, sekarang kalian kembali ke tempatnya, ke tempat duduk masing-masing ya. Nah, sekarang untuk mengetahui kemampuan kalian dalam menemukan unsur pembangun cerita, kalau tadi kan sudah kelompok, sekarang individu. Kalian mengerjakan ini persis seperti tapi dengan teks yang berbeda. Kalian kerjakan, saya kasih waktu 10 menit untuk mengerjakan ya. Coba ini saya bagikan evaluasi tentang pemahaman kalian tentang unsur pembangun cerita fantasi. Ini bagi yang lainnya ke sana. Dikerjakan. Kalau ada pertanyaan silakan bertanya ya.
Oke, sudah selesai? Nah, sudah dikumpulkan. Depan. Oke ya, makasih anak-anak ya semua ya. Ini sudah paham tentang unsur pembangun cerita fantasi ya. Ya. Nanti kalian menurut saya kalian sudah luar biasa karena kalian sudah paham ya unsur pembangun cerita fantasi. Siapa yang mau menyimpulkan materi pembelajaran pada pagi hari ini? Saya Bu. Oke, Bintang. Kesimpulan pelajaran hari ini bahwa dalam unsur-unsur pembangun cerita fantasi itu ada 5, yaitu tokoh, latar, alur, tema, dan amanat. Oke, tepuk tangan untuk Bintang ya. Berarti ini ya kesimpulan dari materi pembelajaran pada pagi hari ini adalah yang pertama adalah menentukan unsur pembangun cerita fantasi. Yang pertama adalah tokoh, tema, alur, amanat, dan alur. Sudah paham ya? Paham, oke ya. Ya, untuk pertemuan selanjutnya atau minggu yang akan datang kita akan belajar tentang apa ya, menyusun cerita fantasi yang dibaca dan didengar. Kalian pelajari di buku paket kalian ya. Nanti minggu depan kita belajar bersama. Nah, mungkin cukup sekian dari saya ya. Sebelum kita tutup, ketuanya untuk berdoa. Kita duduk siapa? Berdoa mulai. Berdoa selesai. Beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam ya buat anak-anak. Nanti kalian di jalan hati-hati, tetap jaga kesehatan dan jaga protokol, patuhi protokol kesehatan. Oke anak-anakku semuanya ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.